REVIS, Wéi kann een d'Akommes fir sozial Inklusioun, Revenu d'inclusion sociale, REVIS, ufroen? Dir sidd Iech net sécher, ob Dir Recht op d'Hëllef hutt? Entdeckt de Rechner op fns.lu. Iech de Formulaire besuergen. Digital op der Internetsäit fns.lu. Op Pabeier am Guichet vum Nationale Solidaritéitsfong, FNS, op 8, Rue de la Fonderie an der Stad. De Formulaire ausfëllen. Wann Dir de Formulaire hutt, musst Dir en ausfëllen an ënnerschreiwen, ier Dir en un den FNS schéckt. Dir kënnt de Formulaire och mat Ärem Assistant social ausfëllen oder direkt am Guichet vum FNS mat engem Mataarbechter. Si wäerten Iech gären dobäi hëllefen. Net vergiessen! All erwuessene Member vun Ärem Stot, deen och de REVIS bezéie wëll, muss de Formulaire ënnerschreiwen. De Formulaire completéieren. Den FNS kontrolléiert d'Donnéeë vun Ärem Formulaire. Wann eppes feelt, gitt Dir vum FNS kontaktéiert. Evaluatioun vun Ärer Situatioun. Ass den Dossier bis komplett, da gëtt Är Situatioun evaluéiert. Wann Dir kënnt schaffe goen, kritt Dir en ageschriwwene Bréif mat enger Convocatioun fir Iech op der Aarbechtsagence, Agence pour le développement de l'emploi, ADEM, ze presentéieren. Net vergiessen, Gitt sou schnell wéi méiglech Äre Bréif op Post sichen, fir Äert obligatorescht Gespréich bei der ADEM net ze verpassen. Wann Dir net op de Rendez-vous gitt, da verléiert Dir Äert Recht op de REVIS. Profiling, D'ADEM leet Äre Profil fest an decidéiert ob Dir en charge geholl gitt. Entweeder vun der ADEM selwer oder vum nationale Service fir sozial Inklusioun, Office national d'inclusion sociale, ONIS. Vun dësem Moment un kënnt Dir de REVIS kréien.